Open the gates of Genesis, we should enter and give thanks to the Lord. Minsan, siya'y nangangaral at nag-iwan siya ng salita dun sa mga church leaders. Sabi niya, do not forget the poor. If the good news that we proclaim, kung ang magandang balita na ating pinapahayag, it is not good news for the poor, it is not the good news of Christ. I repeat, if the good news that we proclaim, that we teach, it is not the good news for the poor, this is not the good news of Christ. Hindi yan nanggagaling sa bunga ni Kristo. Therefore, Most Reverend Florentino G. Lavarius Diri decree that the following shall be the pilgrimage churches for the Jubilee of the 500 years of the Christianization of the Philippines. Patutu na itamo kasan metong nakatang Kristo o tang sasaniba nakatamo limba na Espiritu at aluwain demonyo. Patutu na itamo kasan metong nakatang Kristo at manatili tamo kaya o tanging banal na Espiritu yang manimuna kay katamo. Yung patutu at yung bunga na ng Espiritu ilapin na yung bunga ng Kristo. Parish Church of Nuestra Señora de Gracia in Mabalacat. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. Beside the world today will come to believe is the love we have for one another.
the rite of penance, guilt for sins forgiven is taken away, but temporal punishment due for sins may be remitted through indulgences. Amid the prevailing COVID-19 pandemic, the gift of plenary indulgence is also extended to the sick, the elderly, and all those who, for legitimate reasons, are unable to leave their homes. They join themselves spiritually to the celebration, offering their prayers and sufferings, or the inconvenience of one's own life to the merciful God through Mary. In order to gain plenary indulgence in the celebration of the 500th year of Christianity in the Philippines, we can follow these steps. Make a devotional pilgrimage to one of the Jubilee churches in the Archdiocese of San Fernando, Pampanga until April 22, 2022. Go to confession. Receive communion. Pray for the intentions of the Pope and for the fidelity of the Filipino people to their Christian calling, for the increase of priestly and religious vocations, and for the defense of the family, the domestic church, the basic ecclesial community par excellence, the basic unity of society. Conclude with the Lord's Prayer, the profession of faith, and an invocation to the Blessed Virgin Mary. Come, the Jubilee Church awaits you.
At ban maging mabungay at makabaldugan in kaya katamang pamagmasusi, agkatanda kayo makisan metong karing panalangin at pamagkanto. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan mo po makatipon keti. At para karing kaladwada ri Dennis, Enrique, first death anniversary, Marcela, death anniversary, at ding maldang kaladwa kim purgatorio.
Makiabet ang pungeni kin pamagkanto kin dalit a pamuklat. Talakad tapot, magkiabet ang pungeni kin pamagkanto kin dalit a pamuklat. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kanyang papuri ay manatili magpakailanman. Purihin ang Panginoon, siya'y ating pasalamatan sa pagsasama at pagtitipon ng kaniyang mga anak. Magmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kaniyang kapurihan ay manatili magpakailanman. Mititipon tamo king lagyuning igpa ang puaning anak ang puaning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutamong Hesus Kristo ing lugod na ning Dios at ing pamakiyagom ning Banal Espiritu manatili kay kayungan. At kaya ka antimorin. Kaluguran kong kapatad ba tamong maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo, isipan tala ring kasalanan tamo pagsisyantal at panyawad talang tawad king Ginong Dios. Iyag kastangening miyag nanagnan ing kapanisyan magkumpisal Magpapisal ko. ko kin Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatad.
Ulik mi kasala kong bina, king isip, amanat dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilamang Birhen, karin sablang anghelang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalanyok king Diyos aginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamu at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamungan sana king biye alananga. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Gloria in excelsis Deo. Luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, kaloob sa lupa ay kapayapaan. Pinupuri ka, ipinagdarangal, sinasamba ka namin sa dakila mong kalwalhatian. Panginoon naming Diyos, Hari ng langit, Amang makapangyarihan, Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, Kordero ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, ikaw lamang ang banal, Panginoong Hesukristo, kasama ng Espiritu, sa luwalhati ng Ama. Amen, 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 Amen. Manalangin tamo. O ginuming Hesukristo, sa sambanda ka, ikang mabibye, busalmi, king sakramento ning katawan mo't daya, kaniting banal a Eucharistia, ikasana ing maging sikanan ming mibyebye king misteryo ning kekeng pangaatsu. Ning kekang pangaatsu, adwan miya sana king igpaming atsu banwa, ing pirasong tinape ning alang pamisagsaga na lugod, adwan miya sana karing kekaming kapatad, ing metong abye mitugtug king malugod akasuywan, king kayarian anong no kamabibye, kambening igpa at ning banal espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibot, king libruning Exodo. Inyang mibalik kay Moises karing tao, selita nangan karela, ing sablang yuyutos nat patupad ning Ginoo. Ngarangan may kibat king metong mong siwala, tuparan milangan ding sablang kautusan, abinye ning Ginoo. Binili nangan Moises king metong ang kasulatan, ing sablang inutos ning Ginoo. Itang kabukasan na yapak amaranon, mi talakadyang metong ay altar, king lele ning bundok, at sakaya mi talakad 12 asyas abatu. Ing balang metong kareti,
mangayon tulid ya, king metong karing 12 ng tribu ning Israel. Kay bat tinuruyang mapilan na kayanakan alalaki, ban mampang sakripisyo, karin para king Ginu, at midawon mapilan na baka bilang sakripisyong pisulu-suluan. Kinwa ng Moises sing kapit na king daya, at binili na karing mga ragul alulanan. Sinabog na king altar ing nitagan, kay bat na nito, kinwa ni ing libro ning kasunduan, at binasa ning masikan, karing tao. Ngarang may kibat ding tao, tuparan mingan at daptan ing sablang inutos ning Ginu. Kinwana kanitang Moises ing daya karing lulanan at pisikanano ring tao. Nga nakarela, itiya ing daya ning kasunduan at tinatag ning Ginu, kambeyo, kanitang binyen o reting sablang kautusan. Ing amano ning Ginu. Salamat King Diyos. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maus ko king lagyo ning Ginu. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maus ko king lagyo ning Ginu. Nano ing milyari king ayampang king Ginu, king sablang mayap adepatana kanako, kaya kakong iyampang alak kamanyaman bilang kapasalamatan king binyenang kaligtasan. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maus ko king lagyo ning Ginu. Panamdamaning Ginu nung ing metong karing memalena Matea. O Ginu, ako ing kekang talasuyo, susuywan da ka, antimo ing pamanyuyo na keka ning kanakong indu. King kamatayan, linigtas mo ko. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maus ko king keyang lagyo ning Ginu. Keka kanakong idawon, ingayin ning kapasalamatan, at ang panganan king kakong panalangin. Ding kakong pangako king Ginu, kakulang tuparan, king katipunan, ding kekang memalen. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan at maus ko king lagyo ning Ginu. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. Dapot ngeni dinatang ni i Kristo, ing matas a saserdote ning bayong kasunduan. Ing toldang gagamitan na, laluyang maragol at alayang kalupa. Ere gawa ring tao, ngarawari e kabilang karing lelangan ketiyatu. Misan muli nub king kabanal-banalan alugal i Kristo. At ito sapat na para kapilan man eradaya ring kambing at biserong baka ing daralanang dinawon anting sakripisyo. Nune ing sariling dayana at apakyabutan no ingalanganggang kaligtasan para kaya katamo. Nunging dayara ding kambing at ding toro at ing abu ding kambing, damulag bakang dikulan pipisikda karing tao, lalawan ng midungisan ning batas. Malilinis la king sablang dungis ning laman, lalong maigit e palak kaniti ing arapat na ning daya ng Kristo. Aking kapamalatan ning espiritong alananga, dinawon na ing kayang sarili bilang ganap a sakripisyo king Dios. Ing kayang daya, yaing makalinis karing puso tamot kay isipan. Ban manibad king sablang dapat, ayalang kabaldugan, asoy wantaya ing Diyos amabie. Uli ng ngiti, i Kristo yung talapamilatan ning bayong kasunduan, banding sablang inaos na ning Diyos, kamtanda ingalanganggang kalam apengakuna.
Malyari iti, ulining kayang kamatayan, ame kaligtas, karing tao king miyayaliwang kasalanan da, kanitang makasakop lapo, king minunang kasunduan. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ako ing mabieti nape tini pang ibat banwang nga naning Ginoo. Ing ninumang mangan kaniti miyeya kapilanman. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatili yake kayo. At kaya kaante mo. Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligay kaya ka o Ginoo. King mumuna ng aldoning piyesta ning tinape alang lebadura, aldo na ning pamakamate biserong tupa para king Paskwa, kitnande i Jesus ding alagad. Nuka rin mo buring isa jami ing apunan mo para king Paskwa. Tibura na lang Jesus ding adwa, karing kayang alagad, kambe na ning makanining panabilin. Munta kayo king syudad, salubungan na kayo karin ning meto nga taong magdalang bangang danum. Tukyan ye king bale sa langyana, at sabyan nyo king makibale, pakutang na ning maestro, nuya ka rin ing kwarto apipanganan mi, ring kanakong alagad, king apunan na ning Paskwa. At iturune ke kayo, ing malwala sa kwarto babo, makaayos siya at kompleto ya gamit. Karin nyo isadya, ing apunan tamo. Mekola ring alagad, at mintalaking syudad, at ikit da ing sablang lerawan ng Jesus, karela, at si Jara ingapunan na ning Paskwa. Kabang mamanganla kinwane ing kinangwayang tinape i Jesus, pepasalamat yaking Diyos, pemiraso na ing tinape at binyene karing kayang alagad, nga na, tanggapan iye iti, iye ing kanakong katawan. Kibat nanita kinwane ing kopa at pepasalamat yaking Diyos, binyene ing kopa karela at minum langan. Sinabi ng Jesus, itiya ing kanakong daya, ing daya na ning kasunduan, ing dayang mibubu para karing dakalataw, ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, na ako pasibayong minum kaniting alak, ang gaking aldo ay inuman ko, ing bayong alak, king kayaryanan ng Diyos. At kibat ding kinta ing meto nga dalit, mintala, king bundok ding olibo. Ing mayap ng balita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pagat panapon po kaya kayungan. Maya pagat panapon po amo. Misa na yaldo me kumbira ko po king meto nga bale, ban i-bless ke po ining bale na ning kanakong kakaluguran. Kitnan ke nung nanong dahilan o nanong sangkan nung bakit papabless ne kanako ining bale. Sabi na, Father, kasi po atin pong evil spirit keniking kaya kaming bale. At ining evil spirit ay ni, gugulwa niya po yung kanakong pamilya, gugulwa na kamingan po. Kitnan kaya po, mig-investiga ko po. Bayo yami talaka dining bale, nano ing gewayo. Pepadaya kaya pong manok. Kaya ba't yung pepadaya ning manok, nanong gewayo? Tigtug miya po king posti na ning bale, itang daya na ning manok. Kitnan kaya po ining kanakong kakaluguran, balo mong bawal ita,
kaya katamong Katoliko. Ing magpadayang manok, babi, kambing, tupa, damulag, ganaganang klasing animal, apepadaya, nanyamang klasing animal yan, bawal. Blood offering of animals is prohibited in our Catholic faith. Kitnan ke, kanino ye dinawon ing daya naning manok? May pubalo. Sabi na, o ita po kasing sinabi na ning constructor, ang po itang engineer, mag-offer ka kanong daya ning manok o kaya, adyang nanong klase ning hayop, bang kanita, laman na sakit, dening constructor, dening magobra, dening trabahador. Sinabi ko po kaya, kunan ming Bible mo. Kinuha niya po yung Bible na, buklat making Deuteronomy chapter 18. Biklat niya po. At pepabasa kaya, that offering sacrifices or blood offerings are prohibited and abominable before the face of God. In the Catechism of the Catholic Church, Article 2116, tandaan niya po, 2116, sasabihan na po ng CCC, in Catholic Doctrine, Catechism of the Catholic Church, bawal na po ring occult practices. Ano la po ring occult practices? O yan, pagpapadugo ng hayop, pag-aalay sa mga engkanto o sa mga elemento, bawal na po rin because that is a violation to our first commandment. Ano pong sasabihan na ng first commandment? I am the Lord your God, you shall not have other gods beside me. So that is a sin, that is idolatry. Kasalanan niya po ita, idolatry ingaus kanita. Eta na po kailangan magpadaya pang manok, potang patalakad tang bale o building. Ene po kailangan ng daya ng babi, daya na ng kambing, ng tupa, ning dabulag o nung nanumang klase ng animal. Ito na po kailangan ng daya da. Uling atina pong pepadaya, akatanggap-tanggap king arap ng Diyos. Pekirandaman tayo po sanang masalese, ing kakatamong second reading, King Domingong iti, King Aldoiti. Sabi na po kayo ni king kakatamong second reading, papakit na kayo ni king kakatamong kaduwang pamamasa, Ikristo at ita sapat na para kapilanman, era daya ring kambing at biserong baka, ing darala ng dinawon anting sakripisyo, nuna ing sarili ng daya, at apakyabuta na ing alang-anggang kaligtasan para kay katamo. No need for the blood of an animal, no need for the blood of a chicken or whatever. Only the blood of Jesus is salvific. Isn't it when Jesus Christ was crucified on the cross, tinuloy yung kayang daya, at itang pako ng Jesus king krus, itang pamanulo na ning kayang daya, itang kamatayan king krus, yang mekay biye kaligtasan kay katamo. So hindi na po sapat yung dugo ng hayop, ng manok at ng kung ano-ano pa, pati dugo ng tao, hindi na po sapat yan, sapagkat isang dugo lamang ang katanggap-tanggap sa harap ng Diyos. At yun ay walang iba kundi ang dugo ni Kristo na inaalay natin sa Diyos Ama sa banal na Eucharistia. Kapag tayo ay nagsisimba, tinatanggap natin ang katawan at dugo ng Panginoong Hesukristo sa banal na Eucharistia, at yun po yung dugo na katanggap-tanggap at nagdudulot ng kaligtasan para sa ating lahat. The blood of Jesus is the only salvific blood. Today, my dear friends, we celebrate the solemnity of Corpus Christi, the body and blood of Christ. Corpus et sanguis Christi, the body and blood of Christ. Makanano tamo pong ipaliwanag ing katawan at daya na ning ginutang Hesukristo, anting meto nga Kristiyano, anting meto nga Katoliko. Ing Ginong Jesus balo na kailangan tayo ing pamangan king kakatamong aldoldo pamibiyebye. Mamangan tamo pong 3 beses king kilub na ning patingapon, bang kanita kumabiyeta mo. Kaya ing sarili na, binyene kaya king anyo na ning metong atinape at anyo na ning metong aalak, pamangan. Ban kanita makasurvive tamo physically, kailangan tamong mangan, king material na pamangan. Tinape, nasi, ulam, danom. Pero heta kakalingwan, atin tamong kaladwa.
Kating kaladwata mo, mangailangan niya naman pong mangan, kitang spiritual na pamangan. At nano ya po ita? Ing banal a Eucharistia, ing katawan at daya ning Ginoong Hesukristo, o ita po ing pamangan na ning kekatamong kaladwa, na dapat tamong tanggapan. So nung mamangan kang 3 beses, or mas higit, king 3 beses, king patingapon, 5 beses, 6 beses, dapat mas higit meng pakanan ing kekang kaladwa. King kapamilatanan ning amano na ing Diyos, king kapamilatanan ning banal na Eucharistia, king kapamilatanan ning pamanalangin. Uling yung pamangan, tatanggapan tamo king banal na Eucharistia, pamangan yang biye alananga. Kalupan na ning sinabi ni Ginoong Jesus, ako ing mabiye tinape, atini pa ibat banwa. Ing ninumang mangan kaniti, miye yang kapilan man, uling ing katawan ko, yang tune pamangan, at ing daya ko, ing tune inuman. At akit tayong katawan at daya ng Jesus, ni nga pong ginuking banal na Eucharistia. O ita po yung kailangan tamo, kapatad. Bali po last year, inyang kasagsagan na ning pandemic at ning lockdown, dakal po ka rin kay katamong kapatad a Katoliko, ing talagang danupan spiritually. Ne? Danupan la, ing karelang kaladwa. Of course, ing live stream may kasaw piya kay katamo. Ne? Uling nga tama kapunta kimpisamban, lalo na po ring senior citizens, ela po makasimba kimpisamban, kaya pin po kinater na katamo ning pisamban through live streams, Facebook Live, ne? Makapanalbeta mong misa, king kapamilatanan ng Facebook Live. Pero, my dear friends, let me remind you that live stream or Facebook Live will not satisfy your spiritual hunger totally. Ne? And it will not fulfill your Sunday obligation. Huwag mong sabihin, nagsimba na ako sa online, nagsimba na ako, yun na yun. Hindi po yun. Because live stream will not fulfill your Sunday obligation. There is a need for what we call physical presence. May nagtanong pa nga po sa akin dati pwede bang magkumpisal sa online? Kasi bawal po ngayon, may pandemic. Kumpisal ako online. Sa canon law, sinasabi po ng canon law, yung batas ng ating simbahan, that confession requires physical presence. Physical presence. But of course, pasalamatan tayo po yung live stream, yung Facebook. Makabalo tamo, diyan taman makasimba, lalo na ring senior citizens. At least, darandaman din nga mano ni nga pong Ginoo at kakabsila, king mano na ning Diyos. Ang baski ede po, literal tatanggap ing katawan na ning Ginoong Hesukristo, king banal na komunyon, king pamakinabang. Pero tandaanan tamo po, importante ya pa rin yung real presence ng Jesus, king kaya katamong physical presence. Kailangan po tanggapan tayo. Pero syempre, doble ingat. Ngayon panahon na ning pandemya. Kaya po, detang kapag communion, malambat ng panahon, since may lockdown, since may ka-pandemic, bala mo, danupan din karelang kaladwa. Danupan din karelang spiritual aspect. Bakit po? Because they want to receive Jesus. The physical presence of Jesus, the real presence of Jesus in the Holy Eucharist. Why? Because it will satisfy them spiritually. O hindi po yung makaibye pangakabsi, king karelang pangakaw spiritual. Uling sinabi na ng Ginoong Jesus mismo, king Ebanghelyo, ing katawan ko, ing tune pamangan, at ing daya ko, ing tune inuman. So, kapatad, anting kapag masusyan king kapiestan o solemnidad na ning katawan at daya ng Ginoong Jesus, di nan tayo po sanang importansya ining banal na misa. Uling kaya ni tayo atatanggap ing katawan at daya na ning apong Ginoo. And my dear friends, let me remind you, ing tatanggapan niyo po potang mag-communion kayo, it is not an ordinary biscuit. It is not an ordinary biscuit, my dear friends. Ne po, once ing ostia, may consecratia. During consecration, there is what we call epiclesis. Epiclesis is a Greek term which means the coming down of the Holy Spirit. Bisakat ali, tipaya ing banal na Espiritu. Siyempre, may akakit, Espiritu ya, ing Holy Spirit.
But whether you like it or not, there is what we call the coming down of the Holy Spirit during epiclesis, during consecration. Bakit? Para na ano? Bangawan na lang katawan at daya, ing tinape at alak, magin lang katawan at daya, ning Ginong Jesus. And we call that transubstantiation. Transubstantiation means change in substance, but not in accident. In philosophy, there are two kinds of changes. The substantial change and the accidental change. When you say substantial change, mamalit siyang substance. Ne po? Halimbawa, ing papil, silab me, magin niyang abu. Substantial change, ing aus kanin. But, king consecration, king banalamisa, ing os siyang kulay puti, ing os siyang maputi, makanini size, makanini weight, potang kinonsecrate me, it will change in substance because it is not anymore an ordinary host, but it is the real body of Jesus Christ. Change in substance, but remain in accident. Nanya po itang accident na, kulay pa rin maputi, makanya niya pa rin karagol, makanya niya pa rin yung kayang timbang, it remains in accident, but not anymore in substance. And we call that transubstantiation. Change in substance, but not in accident. So, kapatid, ingatan tayo. Bali po lulungkot ko, karingaliwang tao, lalo na po potang mangasal ko, akit mo la ring ding sisimbaking kasal, usually ring ninang, bisita, ela talaga tutong sisimba kasi po ela biyasang mag-communion. Potang BMAing body of Christ, bala mo man dakaplapong tulang, kanya nang king gamat na ning pari, o kaya king gamat na ning EMDC. Sabihan na ning pari, body of Christ, kanya nang anya ako kayo po bibye, dapat kayo po rin bibye. Nung alala pong respeto, dening makinabang, ela biyasang tanggap king katawan na ning Ginoo, etaya po bibye. At nung ela makibat amen, eya po bibye. Bakit? Because amen means I believe. Amen means I believe. The body of Christ, and the people will respond, the communicant will respond, amen. Because the meaning of the word amen, I believe. So nung binyeme, eya bisang makibat amen, it means eya maniwala king tatanggapana. Eya maniwala king katawan na ning Ginong Jesus. Simpleng bagay. Simpleng katekism. Simpleng katekesis king kaya katamong Catholic Church, pero makalungkot. Dakal taong makibalo. Po, sana po iturutala rin kapatid tamo nung makanano itang proper pamag-communion. Actually, uling atin pong pandemic yan that's why the church allowed us to receive the body of Christ king gamat, by the hand. Pero kung lalawin niya po, talaga dapat king asbuk ya. King asbuk. Lalo na po inyang during Vatican I. Potang simbala ring tao makasiklod. Potang mag-communion lang makasiklod at bawal king gamat, dapat king asbuk kasi kanita ala pa pong pandemic. Bakit po? Uling potang ating malating mugmug. Small particle, amelakwan king gamat, kebat pigpagme. Even though it is just a tiny particle, it is still the body of Jesus. Kebat damusak-damusakan derin tao? That is sacrilege, my dear friends. That is sacrilege. So, buri ko pong payabot kay kayungan, my dear friends. Let's give importance. Let's give value to the body of Christ. Eya po pialungan yan. Eya po biskwit yan. It is the real presence of Jesus, whether you like it or not. Because many miracles happen. Pepatunayan na ni nga pong ginuna at suya king Santissimo Sacramento. Dakal po miracles, amilyari. Metong niya po ka rin itang San Antonio de Padua. Inya pong elamaniwala kaya rin kayang parokyano, king consecration, tutuba, na potang impare, kinonsecrate ni ing ostia, maging niyang body of Christ. Potang impari, kinonsecrate ni ing alak, maging niyang blood of Christ. Tutuba ita. O nano pong gewada? Kinangwala pong kabayo. Ita pong kabayo, pe paranupan de, ede pe kanan, kilov na ning 3 days. Kilong de yung kabayo, eya mamangan, eya miminum. After 3 days,
Pepalwalde po ing kabayo, king plaza, king akakit daring dakalatawo, at memili la pong dikut, kebit ding dikut, at ketang kasumangid, pepalwal ng San Antonio de Padua, ing Blessed Sacrament, ing Santissimo Sacramento makakabit siya king monstrance. Binulos de po itang kabayong danupan, at itang kabayo, danupan, eya po aliya minta ketang dikut, iya mintaking dikot, tinuli diya kang San Antonio de Padua at sini Claudia king arap na ning Santissimo Sacramento. That is a true story, my dear friends. Tutuya pong kwento. Nepo, nung ing kabayo, alayang kaladwa, kikilalanan ni Jesus, king Santissimo Sacramento, na Diyos ya i Jesus. There is the real presence of Jesus in the Blessed Sacrament. This is just a horse. Ating kabayo, alayang kaladwa. Pero kikilalanan ni nga pong Ginoo. Ikapakayang tao na ating kaladwa na iba't king Diyos, kabisang siklod, king presensya na ning Diyos, king Santissimo Sacramento. O yaning dapat samban. The Blessed Sacrament, itang Catholics, ding imahen, daring santo, ela sa samban. Pag nakalaki katamo rin, ing imahen ng Mama Mary, ing imahen ng Jesus, ing imahen daring santo, re-respetuan tala rin, gagalangan tala po, pero tala sa samban. Pero ing Blessed Sacrament, I tell you, my dear brothers and sisters, samban me, sikloran me, dukwan me, as in samban meng literal, because it is the real presence of Jesus, whether you like it or not. So, my dear brothers and sisters, as we celebrate the solemnity of the body and blood of Christ, sana po king pamananggap tamo kang king Ginong Jesus, king kayang katawan at daya, malinis ta puso, malinis ta konsensya. Bayo ta sana magkomunyon, nung atin tamo pong mortal sin, aagawa, magkumpisal ta pa mo po. Bangkanita po, ing ginupot ang lungob yakya katamo, malinis yung puso tamo, maghari yaking puso tamo, magari yaking pangatao tamo, magari yaking biya tamo. Amen. Talakad ta po. Sasalpan tayo ko. Kaya ko, king Diyos, igpang mayupayang tutu, di na lang king banwatiyado, at kang Yesu Kristo anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli upaya ning Espiritu Santo, may bait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pa ako king krus metet mikutkut, tinipaya ka rin mete, king katlong aldo sinubyang mebye, pepay ta siya banwa makaluklok wananing Diyos igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman ketiban mukum ka rin mabye ampong may nga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa Macdi Santos, king pangapataw da rin kasalanan, king pangasuglo ng meding mete at king biyalananga. Amen. Makatipon taketi king lagyo na ning sinubling mebya Ginoo, at sa salpantayanan tamong at suketi busal tamo kambening kayang amano, at ning pamangan at inuman ning kayang sarili, king lubos sa kapanaligan manalangin ta kaya Ginoo, pakisan metong mo kami king lugod mo. Ulitan tayo po. Ginoo, pakisan metong mo kami king lugod mo. Para king iglesia ning Diyos, ing balayan ning Diyos, ban ing kapagmasusyan king Eucharistia, pakisan metong nakatamong may pang matalik king ginutang Yesu Kristo, at papanatilya nakatamong sumulong king kayang wangis, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami king lugod mo. Para king yato anong nuta mabibye, ban manibat king panaslag ning aldo, ang gana king panalbog na ning banala sakripisyo, midawon niya king Dios, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami king lugod mo. Para karing sablang Kristiyano, baning matampang pamagmasusi king Eucharistia, pagkaluba na katamong sikanan sumuyo king yatong iti, kapamlataning pamangawata kaniting alang patanat, susulong king pamaging yato ning Dios, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami king lugod mo. Para karing Kristiyanong melili king dalan papunta king pisamban, banatalastas do king nu alayo ing Eucharistia, ela malyaring mi biyebye anting Kristiyano,
Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami king lugod mo. Para king komunidad ning kayakatang parokya, bani tamongan sumulong tamo king pamamiyawlaga at lugod king banal a Eucharistia, ban kapilanman eta dumayo kaniti. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakisan metong mo kami king lugod mo. Ngayon po adwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. Ginong Jesus, kabilugan na kang pusong pasalamatan para king maula ng kalam ning banal a Eucharistia. Pakiramdaman mo kami at pasiknangan king katawan mo't daya, ban apatutuan mi ing panga at syumo kaniting kekeng yatu. Maging ginura ka sana manggaman king kapilan. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos ning meto sikluban. Uli ning kekang kayaban, tinggap miya ing tinape, ayam pang mi keka. Tinape bunga ning gabon. Mipuri ang Diyos, kapilan mo. Ibietala kaya di nga ining gamat tao, yung kekatansap lang dapat at kapag nasa. Mipuri ka Ginong Diyos ning meto sikluban. Uli ning kekang kayaban, tinggap miya iting alak, ayam pang mi keka. Alak ibat karing ubas. Mipuri ang Diyos, kapilan mo. Ulining kayang kayapan, ibietala kaya di nga ining damat tamo, tingke katansap lang dapat at kapag nasan ibietalan kaya. Manalangin kayo kapatad, baning kakot kaya kayong daon, matanggap la arapaning Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapan niyo sa aning ginuiting daon karinggamat mo. King kapurit kaligayan ng kiyang lagyo. King kaya katang kasaplalat ni mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, manano na sanang ing tinapay at kalis adaraon mi, iyatad na king kaya kang Santa Iglesia, ing pamisan metong at kapayapan at atalakaranda. Itingan adwan mi king lagyo ng Hesukristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimony. Iyat nayo ring puso yu. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numan karino igpa. Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilata ng Hesukristong Ginumi. King talwing apunan, kabang makaluklukya king lamesa, kambering kayang apostol, dinawon na ing kayang sarili keka, anting alang musing a kordero, ing matatanggap aayin na babiyaganap a kapurian keka. I Kristo binyene kaya kami iting kapigaganakan king kayang pamaylasa, ban ipagkalam na kaya kami ing kayang makakabus a upaya, manggaman king kapupusa na ning panahon. Kaniting maulang sakramento, pakanan me ing balayan mo, at pasiknangan mo king kabanalan, ban ing pamilya ning meto ketawan lumakad ya king sala, ning metong nga kasalpantayanan, king metong pamisamak ning lugod. Lalapit kay ngeni kaniting makapagmula lang sakramento, ban makisulo king kekang dulang, at sumulong king wangis ning sinubling mebye Kristo. Ing yato makisan metong ya king banwa, ban ikanta ing bayong dalit ning pamaglalang, kabang sa sambandak at pupuryan, manggaman kapilan at ngaming kakanta. Sa
Santo, Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tunay ka pinbanal o ikpa, ikang panibataning sablang kabanalan, ulinanita pagparalampumi, pabanalan mula sa narating ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesukristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, kinuha ing tinape, pepasalamat yakeka, piraso ne at binyane ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan yeti ikayungan at kananye, itiya ing kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't naningapunan, kinwaning kalis. Pasibayo yang pepasalamat keka, at binyaning kalis, karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan yeti, ikayungan at minum kayo kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Poong Jesus, naming mahal, iligtas mo kaming tanan. Poong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inyang eni gaganakan mi o igpaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, daraon mi akeka iting tinape ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal a Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato, ban miganap ya, king lugud, kambe ng Francisco, akya kaming Papa, Florentino, ing kaya kaming Obispo, Ipasiano, ing kaya kaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at maninayang subling miye,
at ning sablang mayangon na biya tanggapan mo ngan sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Virhen ay duning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang banal na esposo, kayabe ring apostol at ning sablang santo, kambe ng Santo Domingo de Guzman, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominikanong Santo at Santa, at ding Tomasinong Martir, at inupad king malmong kaburian king kekabana ning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesukristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayang tutukagum ning banal na Espiritu, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alananga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamong mitnong kapanaligan at lugod king igpa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito Sa lupa para nang sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupanan ning kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kang sapagkat sa iyong kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. O ginuming Hesukristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko yung babiye ko kaya kayo, emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo yung kasalpantayanan na ning kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempo ang bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuman at iliasan ang kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimon. Ipakit tamo po ngeni, ing mikakametong tamo king kapayapan, kapayapan po kaya kayungan. Kordero ng Diyos na nakaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan,
O iniing kordero ning Diyos, o iniing milalako king kasalanan na ning yato, mapalad laring mayayawos king apuna na ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas mi nga man mo, kumayat na ako. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay namin, handog naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ang lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naapig, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinati, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang hanggan. Siklod damo po. Panalangin kan San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manwalo ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mo ken salansong kindewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamamikya ka kinlupigan sana ning Diyos, at ika prinsipering ehersitos ning banmo,
king upayan tinggap mo king Diyos, patulandungan me king impyerno Satanas, pati na ring aliwang mga rawak ay espiritong luyon-luyon king yato, at manintong king kasarandaring kaladwa. Amen. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. Horatio Imperata, o mapamakalulo ang mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami kaya kakaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kaing kambilan at ngatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kamate na karinda kalatao. Adwan mingin kaya ka imbalikdan mo kaming mit mong lugod at yatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Intakot mikin sakit at kamatayan alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalain mi ang tabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalain mo rin payakapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalain mo rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo la karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkala mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling din sarili, king pamaglingap karing masakit. Mula paboran miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin laretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkala mo lang alanganggang kapaynawan detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami ingrasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasawap kami karetang mangailangan at pakakalulo. Mananasan ang pauli ni masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabiyos kami nga lakasasagkulan, kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong biye at kabanalan. Itiadwan mi king kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Lamlam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, musana pe sa wiling aklis mi kaya ka king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligayat kanwana na birhen. Induning Divina Gracia, Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Talakad tapo. Manalangin tamo. O ginuming Hesu Kristo, babiye mo ke kami ing ke kang katawan at daya king banalayu Karistiya, anding metong atanda king agyamang ngeni karake mo na kami king biyemo. Manano na sanang akamtan ming lubos iti king kayarian anong no ka mabibiyat mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya kantimon. Bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayang Ginong Diyos, ingigpa, inganak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa, midaon ne, ume kayo king kapayapan. Salamat King Diyos. Pangadyan tayo po ing orasyon, ing anghel ning Ginoo, pabalwan ning Birhen Maria. At kinagliyala ng banal na Espiritu. Papo Maria, mitno kaking grasya, ing Ginong Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin kaya't makasalanan, ngayon yan po ning oras ning kamatayan mi amen. Ani kuwali pa na ning Ginoo, Malyari kabud ka na kung tingging kas mong amano. Papo Maria, mitno kaking grasya, ing Ginong Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin kaya't po makasalanan, ngayon yan po ning oras ning kamatayan mi amen. Ating Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may kisaw tsa kaya katam. Papo Maria, mitno kaking grasya, ing Ginong Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin kaya't makasalanan, ngayon yan po ning oras ning kamatayan mi amen. Ipanalangin mo kami o Santa Maria ng Induna ng Diyos. Bami nga pang ituliran na bang naning pangako ng Hesus Kristong ginutam. Manalangin tamo, tapukanan mo sa mong grasya, ginuming Diyos, ding kaladwami, at ang pating pamamalita na ning anghel, akilala miya ing pamikatawa ng taong Hesus Kristong anak mo, uli na naman ing pamaylasan at kamatayan king krus,
Apakyabutan miya naman sana ing ligaya na ning pangasubli ng mebye, alang-alang sapo iti king ginuming Heso Kristo. Yanas. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king banal espiritu. Anti mo'y sadyaran ligay bat king kamumulan ngit kapilamanggamang king alananggam. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king banal espiritu. Anti mo'y sadyaran ligay bat king kamumulan ngit kapilamanggamang king alananggam. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king banal espiritu. Anti mo'y sadyaran ligay bat king kamumulan ngit kapilamanggamang king alananggam. Induning divina gracia, ipanalangin mo kami. Kilagyuning igpaampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Maya pabengi po kaya kayungan. Maya pa amen. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinig